Sibwino zimene akuyambitsa MCP ndi zimene inuyo akulu athu ena zimene mukutengera zimene zozo nde basopu musamapange zimene zo tikutulukirani kuchipani kwanu. Malawian Cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ongwe anaphedwa kumwanzi sizinadziwike zimene zidawachitikira mpaka na boma loyambirira MCP litachoka mboma ndikubwera boma lina limene adzafufuza ndikuziwa zona zenizeni zimene zinachitika. Ndiye ife tiyang'anitsitsa mwachidwi zimene commission ikupanga koma ngati sitikhutirabe ife tikudziwa tikula mboma chaka chamawa September in 10 months time tikalowa mboma ifeyo ichi chakha choyambirira kufufuza bwinobwino aino ake tidzadziwe chinachitika ndi chani. For now tiona zimene commission iti inene ngati sitikhutitsidwa nazo ifeyo chaka chamawa tidzaona tidzapanga bwanji tidzadziwe zona zenizeni zimene zinachitika kwa founding president. Ndimanena ndali napo kangapo kuna kuti munthu amene waona a gunman shooting mbale wake amakhala ndi responsibility yofuna adziwe what happened to the brother. Ifeyo ngati UTM azitsogolera UTM to take responsibility to track and establish what happened to our founding father and president, what circumstances around it. Tundifuna ndigoka mpapo ziwiri zitatu. Choyambirira my last live tinanena za types of headaches nde anthu anafusa mafuso kodi tingapewe bwanji mutu umenewu nde mawa ndili ofu ndibwera ndidzakuzeni mene mungapewere mitu yoseija then wina wake anadzafusa nditu if I remember very well anafusa za seizure kumudzi timati khunyu ngakhale ena amaseweretsa nthenda imeneyi kumamutenga munthu akapanga zola kuyika kumana kuti uyu ndi wakhunyu uyu ndidzakufotokozerani mawa zimene zimachitika munthu akakhala kuti ali ndi seizure si nthenda yamasewera iyayi ena mudzatengerepo phunziro. Chachitatu mawalo ndibwera ndi chimene chimachitika kuti munthu kawiri chimene chimapangitsa kuti munthu amwalire akapanga ngozi yake tinene kuti ya galimoto chimachitika ndi chani pa zifukwa zikulu zimene zimapangitsa kuti mpaka munthu amwalire and tingapange bwanji ngakhale feyo tili pa ngozipo kupewa kuti ndithu tisamwalire. It depends ni ma injuries zake and anthu amene ampeza munthu uja kuti wapanga ngozi angapange bwanji kuti munthu uja mpulumutse kuti asamwalire. Pena zimakhoza utheka kuti akhala ndi chilema koma bola be munthu uja mpulumutsa wakhala moyo oloweka kuti uzipulumutse zingapa nkhani yake ingakhale yotani ndema ndibwera ndi zimenezo I think chakumasana chonchi koma lero zimene ndifuna ukamba ndi za ndale zake izi zikuchitika mawa ku UTM kwathuko. So ndakhala ndikuona akulu athu ena akumanena of course this is a campaign, right? And the campaign yake sikuti tikupanga ndi opponent atingatero chifukwa tosefendify UTM zimadzavuta kunena kuti munthu winayo wawina and mukukanika kugwira naye ntchito. Mwandimvetsa mukukanika kugwira naye ntchito nde ndakhala ndikuona ndithu atsogoleri ena akunena kuti nditchula mayina akuti akabambe ndi munthu wobwera in quotes ndi munthu wobwera akufuna usokoneza chipani eni chipani ndi yawo anthu awawa akulu athuwa zimene akuyiwala ndizakuti UTM mwina ndiogontha mkutu nawo izi ndi zamapanga makani Mike Tyson ukamenyana ndi mwana kuziona ukulu kaya kuziona uchampion mwina ayiwala kaya ndiukalamba kaya ndichani sindikudziwa. UTM United Transformation
apite mu dictionary akaone transformation kutanthauza chani. Emuja omalizira ni movement. This is a movement. Saulos president amene anali wa chipani chimene chichi ananena kapena mwina tachite kwaonetsa video ananena kuti chipani si cha munthu. Chipani ndi cha nonsenu ino. Nde izizi zoma zipanga umwini kuti mwini wake ndine. Ine tinayambitsa ndife. Chencha ifeso tu tinayambitsa nawo tu UTM tu. Tinali nawo anthu oyambirira. Mpaka so kumangidwa. First ndikukumbukira first executive meeting bwana anandiuza kunena kuti Manes, I want you to be there. Do you know how much that is ulemu umene wowo ineyo munthu wamba? That's how much he respected some of us amene tina limba ntima kuti ifeyo tukupita ndi movement imene. That's how much he respected some of us. Nde mukamazi chita umwini chipani chimuchiononga. Chipani chimuona kuti anthu sabwera chifukwa adzinena kuti akuti aini yake ndi awowo. Chifukwa chipani ichi kuti chidzipangidwa form. Sichinali chipani choti anthu akunjewu okha, anthu achigawo chapakati okha, anthu akumpoto okha. No. Muone zipani za ku Malawi mmene zimakhalira. Zambiri ndi za mitundu. UTM si ya mtundu iyayi. Nde musabwere ndikunena kuti UTM ili ndi mwini kapena awa kuti angobwera liti dzulo dzana nkuja chani. Zimene zozo mupangazo ndizopasula chipani. Now, chimene mukuchita inu akulu ena zimene mukuchita, mukuyiwala kunena kuti chaka chamati ndi chisankho. And chisankho, it's national level, right? Chisankho chaka chamawa si cha UTM, si cha chipani. It's not a party, inu mukuzika pa party level. Kunena kuti, tukutie ntikasankhe mtsogoleri wa chipani. Of course mtsogoleri wa chipani, but what you're forgetting, tukusankha munthu oti akapikisane pa chisankho cha presidenti chaka chamawa. Now, inu madelegate muone, mutenge mtsogoleri uyu, mugeje, muyeze kunena kuti kodi mtsogoleri uyu akhoza okapikisana ndi Chakwera, akhoza okapikisana ndi APM, anthu nkumumvera kunena kuti iyayi pakati pa Chakwera ndi APM ndisankhawa. Muitenge national level. Ndi zimene mukuyenera kupanga. Osati mudziti mwinu chipani ndine. Awa kunalibe afuna atitenga apite nafe ku DPP. Saulos anachokera kuti? Anachokera ku MCP. Saulos to respected DPP than MCP if you don't know. Simu kufuna kunena zimene zozo. And ndizo zachidziwikirenso kuti a DPP respected Saulos chifukwa anamusiyali moyo. Ndani wathu ndi manganya. Full stop. Ndani wathu ndi manganya. Nda amene afuna kutitengera ife kumoto, kujahena, kung'anjo, kumene anthu 9 amene aja anaona mazunzo kwasiya kuchikangawa kuja more than 24 hours. Iya ndege inafika anaibwenza. Iya ndi kuchire koopya palibe amene angapite. Iya basi sechi siyani chifukwa ndi kunkhalango. And yet amapita ukapanga uja. Munaona akubwera pansika wa Nchesi nkumadza panga pa training. Amapita kunkhalango kaya. Amapita kuchire ndikumene amakapanga training. Akanakhala anthu anzeru bweza atatenga anthu a polisi ame. Ola anthu amba kwauza kuti akuluakulu mwina anthu achepa tatiye ntikasake bwezi zitatheka bwinobwino koma kuletsa anthu kose kuja. Nde mdani wathu zimene ndifuna onena ndi manganya. Ndamene akufuna kusokoneza chipani. Munthu woti sana bwere olo ndi anthu 10. Nditi single digit take amawina kumulanje tija pano azichita matama amvekere nabweretsa anthu ake akuti akumanda. Nde ino akulu athu mugwirizane chifukwa at the end of the day pomafika mawa madzulo kupezeka mmodzi wowina sikupezeka anthu 3 2 no. Nde mutipangitse ifeyo masapota anu kuti tidzagwire ntchito ndi munthu amene ujayo. Mudzipangaso kudzudzulidwa. Osati tikakudzudzulani mudziti kuira anyway tilibe nanu ntchito lo mutikwire. Matimvetsa mmatifuna ndinu.
nde izizi zomati uyu wabwera iyayi amene ndi obwera iyayi afuna kuti umboni wake uli kuti tulutsani umboniwo kuti awa akabambe akuti ndi obwera afuna utenga chipanichi afuna upititsa ku chipanicho umboni wake ndi uwu. Bweretsani umboniwo tuone kaya kuti tikumvereni kuti tikumvereni kaya. Koma zimene muchita ndizopangitsa kuti anthu ena masapota ena amene akhumudwa ndi zipani zina asabwere ku UTM chifukwa choti mukuzitenga umwini. Inuyo ndiye eni aka chipani chilibe mwini wake ichi. And izizi zimene zamuvuta usi zimene munena kamationa boka ya channel right kwanu konko izi ndi zimene zamuvuta usi chifukwa choti usi anabwera ndi matukutuku akuti mwini ntiko ndine. Anthu zimene zija zinanyasa chifukwa chokuti amazitenga umwini ye kuzitenga ubosi konko ubosi wake uti omwe ovina kadigongo basi muzikhamu kumuopa munthu oti akuvina kadigongo ubosi kwawo konko ku MCP kwawoko azipanga za ubosi kumene koko akanabwera ndi ulemu kuti tigwire naye ntchito limodzi koma anafuna kuzikweza mmene mufuna kuzikwezera inumu kusonyeza kuti simukufuna anthu ena ake obwera kuti athandize nawo dzikoli. Mundiuza kuti wa MCP afuna adzalowe kujeni mumkaniza anthu afuna udindo kumene kuti adzipanga nawo ma decision kaya afuna udindo umene inu ndiye mufuna mwakanize mukane kuti iyayi awa kunalibe tsiku lakutirija ine kunalibe tsiku lakutirija iyayi. Saulo sananena chipani chilibe mwini wake nde inu sa ini aka chipani aini yake ndifeyo anthu wamba and zitsogole nosa amene mukupikisana sinu aini aka chipani. That's why mupita kumene koko kuti mudzafune vote ya anthu 1 2 tizikupanga donate ku chipani. That's why mmabwera tufuna diaspora tipange Zoom meeting mufuna ma donation. Chipani si chanu, chipani ndi cha anthu. Nde musabwere ndi nkhani yoti kabambe ndi wobwera anali kuti pangani manifesto yanu. Ine ndifuna upikisana nawo pa upando wa president, right? Ndikawina chipani cha UTM ndikapikisana nawo pa national level. Chimene ndikufunira ukapikisana nawo pa national level ndichakuti awa panga zakuti toonani zizatere ine mfundo wawo zanga ndizatere nonse ndikakukhazikani kuna miwawa ena kunyambadwe ena ku 43 tanenani zimene zozo chabwino. Koma musabwere ndi nkhani yokuti awo akufuna kutenga chipani bweretsani umboni kaya kuti afuna kutenga chipani kupita nacho kwina. Nthawi ino si nthawi yodana ndi DPP. Nthawi ino si yodana ndi DPP. Nthawi ino ndi yodana ndi boma la Zitsiruli. Nthawi ino ndi yodana ndi iwo wachifukwa cha zimene achita zimene achita kulipangitsa dziko likulowa pansi. Olo nthawi yakamunzu zimene zikuchitika si zinachitike. Ife tinkanena kuti MCP yakaleja it was worse. No. This is worse. Ifwa anthu tsanajepo chitedze zimene zikuchitikazi sizinachitikepo anthu kupanga zionetsero boma lota anachita kulanda through ma court kudzera mademo. And tinaona polisi tinaona army nthawi imene ijayo 2019 2020 akukhala mbali ya anthu. Munaona matata atanyamula makadeti kuti inu simungaopseze anthu. Tinaziona zimene zijazo lero apolisi akukhala mbali ya chipani kuzitenga umwini ndi zimetu ukanazo lo kupate level kuti muzizitenga umwini chifukwa umwiniwo umaphetsa ndezo sankhana mitunduzo zimene zozo anthu akupangira zionetsero make akuti ndiye independent akatuluka bwanja MCP kubwera ndi dzikwanja kusonyeza kuti galu uyu ndi wawo kaya. Ife tikugenda galu inu mukatuluka galu ndi wa abanda. Ankhoma nda amene akukatuluka. Kubwera abanda alipheya ngokhala pasi akuonera TV akudya ma sausage ndi mazira. Nkutsalaso kukazitaya mu bini. Koma ankhoma nkubwera kudzapanga chiwewe. Nanga sisana bayise Jekesen wakatemera. Ndi zimene achita MCP. Anthu akupanga zionetsero za make.
last time kunali Dr. Kachali anali mbali ya anthu maomoti mupitirize ndi waja mapangire new contract yawo muli aitibweretse watu anthu akudana nazo zimene zija inu mukatuluka ngati chipani mukatuma polisi kuti adzimenya anthu mukagula dzikwanje mukasaukitsa anthu koopsa kuti pamawa adzidza kupembedzani ndi zimene zachitika pabe mudzamu ndaona chitsanzo Nyamata wina akanava masilipasi kaya ndathukwa achakaya ena ake trouser malaya ndi silipasi sizikukwana olo 5 kwacha iyayi koma watenga chikwanje cha 3000 kwacha mukuona kusonyeza kuti ampatsa 3000 kuti iwe upite kunsewu chifukwa choti iye uja 3000 anayiona 19 kwekwerere nde boma lasaukitsa dala anthu akuchita dala anthu kuti mudzapembedza anthu adzitulutsa chimanga adzitani pamene fetereza sana kupatseni anatenga ndalama zonkusunga za campaign ndi zimene akugawa lero za 3000 5000 apa kuti kudzibwera zimene akuchita akukupusitsani koma anthu simukuona zimene zijazo iyayi nde anthu tikufuna tilimbane ndi mchitidwe uwa ufiti umene akuchita MCP mchitidwe odya anthu tufuna tilimbane ndi mchitidwe aliyense amalemekeza chikhalidwe cha anzake tikuona kumula kwa lomwe amapanga zimene zija zodikula atenga muthubulo akuti azibambo azitere mwakuti chakuti tseketseke miyambo yawo imene ja kuchichawa kwathu kuli zoti timapita ku msondo timapita kundagala amuna kujando kuchichewa kuli miyambo yawo amakhala ndi gule wankulu amalemekezedwa olo muone ku Zambia kumakhala gule wankulu chani mwakuti koma awa alowetsa ndale akufuna kuphwanya chikhalidwe cha gule wankulu chija nthawi yonseyi nthawi ya Kamuzu even DPP ili pampando gule wankulu analipo bwinobwino palibe amene amasokoneza gule wankulu samasokoneza koma wakufuna utengerapo advantage kufuna kusokoneza chikhalidwe anthu akayankhula adziti mwatisokonezera chikhalidwe matinyo no mukuyambitsa ndi inuyo kuyika pansi chikhalidwe mukuyika pansi chikhalidwe chifukwa cha ufiti kumipando kwanuko chifukwa cha ufiti umene mwazolowera wozunza anthu odya anthu kumpoto kulivimbuza amapanga bwinobwino anthu sitinanenepo kunena kuti ala blood fucking kodi zimbuza ndendi zichani mukamavina pamene no timadziwa kuti aliyense ali ndi miyambo yawo kunsanje kulowa chire chimodzimodzi ali ndi miyambo yawo sitimanyozana iyayi koma inu mukulowetsapo ndale kuti anthu adzikuopani mukhale worse than Kamuzu chifukwa zimene muchitazi ndi zimene zikuonetsa kuti anthu inuyo ndinu opanda umunthu ndinu anthu adyera ndinu afiti now inu akuluakulu athu musatengere izizi za afiti anzanuwa iya inuyo lapani chotsani ka ufitiko mupititse uko mawa lino inu madelegate pitani mukavotere munthu amene mutamuone kuti uyu mfundo zake atati akayime pa national level anthu adzamvotera osati mfundo zogawikitsana nzimetu kanazo awa ndiobwera asabwere awa iyayi musapange zimene zozo mutipangitsa enafe kuti inuyo mukawina amene mukunena kuti awa ndiobwera sitidzagwira nanu ntchito enafe tidzatuluka chipani tidzakhala independent full stop chifukwa sitifuna udzatsatira zosankhana mitundu zimene mufunazo zosankhana kuti awa asabwere sitidzatsatira nawo zimene zozo iyayi tikufuna munthu amene ati akawine adzamange mudzi umene tikunena ndi wa Malawi osati mudzi wa UTM ndezo zikondazo kaya musaganize za party level zokha ganizani za pa national level kodi atakhala kuti munthu uja wakayima poteropo ali ndi mfundo zabwino kodi Ben Pira akhoza kubwera kudzamujoyina kodi ndisatchula awawa iyayi afitiwa kodi ena ake akupipi akhoza kubwera kudzajoyina kuti awawa ndala awawa kapena amayi awa ali ndi mfundo zabwino amene watakhala president itu zikhoza kukhala bwino
koda Suleiman akhozobwera kudzajoyina unauta ine bwanji tigwirizane inu mfundo zanu ndi zanga zukanga tisemusemu duzi square kunena kwa cheya koma muti yayi mwini wake wa chipani ndine yayi awo se aini yake awo angobwera awo akudzaba chipani akufuna utilanda chiticho chipani chake chita movement si chipani tu ichi ndi movement. It's a movement. Amene mufuna muchipangitse umwini ndi inuyo. Ndezola kuikazo zimezo musapangitse umwini yayi. Kaliati ni mai athu timalemekeza. Antumbuka akuyimira nawo president atata awina tigwira nawo ntchito mukuona bwino sitinakhalepo pansi nkubwera pa muzipano kudzana kuti Ntumbuka iwe iya akakawina umeko tigwira nawo ntchito tidzakhala nawo pansi okay bwana fundo zanu ndiziti tufuna tidziwe kuti tikusupporteni pakakhala kuti anenaso zamubwerera kuti izitu ndendi zamubwerera bwana zimene mukambazi izitu nzopasula izi sizitithandiza azizamvaso kudzudzulidwa ngati mmene amamvera SKC kudzudzulidwa timakhala ndi 2 days osayankhulitsana iya titadzudzula bwino kuti nanga si anthu inu mmaopa andindo ndevuto lanu ndikuona mukumuopa manganya kaya ovina kadigongo mzimene mukuchita mukumuopa iyeyo maomoti simunatuluka olo tsiku limodzi kunena kuti manganya ndiwopasula manganya afuna utitengera ku MCP chifukwa choti mumuopa akuti ndi vice president uti vice president wake wakadika digongo wakwasa basi mukumuopa mukalimbana ndi munthu oti muthandizane naye mukhale naye pansi mupange maganizo amodzi mukamuopa munthu chifukwa choti ndevuto ndilimenelo ngati mukuyambirira inu akulu kuopa audindo anthu amba ngati ife tiaopa bwanji ndemawa inu madelegate mukakhale pansi wina akasakunamizeni ngati mufuna kuti mfundo za Ntumbuka zakusangalatsani kavotereni Ntumbuka kuti napa mfundo izizi tu Ntumbukawa akuti zakuti munthu uyutu atitengera patali tu munthu uyutu azasintha dziko osati azasintha UTM mundimvetsetse munthu uyutu azasintha dziko mufuna akamba akunena mfundo zawo izi ndiye mukhala pansi munthu uyutu azasintha dziko munthu uyutu akunena zinzona zitati izi zichitike mwakuti matimfusa kuti kodi izi muzazipanga bwanji mufuna akaliati mutengeso mfundo zawo tione kodi mfundo zawo akuti bwanji mwakuti mafusoso pompo nkati kuti tinali nda abusa ena ake abusa ang'ombe akati namiza kuti SB idzakhala padera osaitere polisi idzakhala padera osaitere abusa amene wowo komatu basi sana pange zimenezo inu mukuti mudzapanga izi kodi mutati simunapange tidzakutane ine tidzakugende ine okay nde apangeni promise tidzakugendani miyala auzeni kuti tatopa nazo inu mufuna kabambe mutengeni muikeni apo mufuseni mfundo zake chani fusani mafuso toto kodi inu mudzapanga bwanji tikhulupirira bwanji kuti mudzatere inu kodi zizakatere tidzatani tidzakugendani mudzakapanga kupanga zinthu ngati zimene koma osapita ni manifesto oti awo siyeni chipani iyayi awo ngobwera zimezo ndezambwerera kaya obwera ndi manganya inu simukumuona achita kuonetsera kuti ndi obwera amanena kuti mwini ntiko wake kaya kuti wangotsala dzibalobalo dzokha so ntiko kuphika so sima yo sapyaso nde amene nde olimbana naye osati tidzilimbana tokha iya inu madelegate pitani mukavotere amene mukumuona kuti mfundo za musakatenge mfundo yoti awa ndi obwera no katengeni mfundo zoti munthu uyu koda atithandiza pa national level chifukwa awa atsogolera amene akunena za chipani kuti awa ndi obwera akupanga za pa party level sakuona chitsogolo pachichewa nene kuti pachichewa timati short term goals za apa basi apa pomwepa apa kungopeza ndalama lero 10 million koma kugula nkhuku nyama ya mbuzi ya ng'ombe ya nkhosa nkhuku cha sausage mazira chani china chilicho mudziwa kuti kuli mwezi wa mawa bwanji osatenga ndalama imene yuyi mukagulire china chake kandi njerwa mudzikagulitsa kandi chani mukagulitse kuti kamene kakakupangireni profit ndi zimene akuchita akulu athu ena muone mukavotere munthu onena kuti atitengera pa national level osati pa party level
komalizira chipani chilibe mwini wake. This is a movement. Wina aliyense akhoza kubwera. Lero ndikhoza otukwanizana ndi wina wake koopsa. Mawa ataganiza zoti I say ine ndikukalowa ku movement kuja. Kukuma naye panjira walowa movement nina yota inuso ndachitsiru mukanditukwana dzana lija inu ati mane sinanuso ndachitsiru tapita nungo chacha kuhagana pamene paja nditengana naye basi tatiye pena pake tikamwe Fanta akamapita kwawo ndipatsa $100 ndati dollars itu sinati 100 kwacho ndipatsa $100 basi akachita uchi nde umuntu umene wowo osamasungirana mangawa mpaka ngakhale MCP tukuisungira mangawa exceptional pena pake pamafunika kuti na awa iya chabwino nangasazuza anthu ambiri ka ndi zimenezo ndithu akulu athu inu akulu athu adyera amene mukuzitenga umwini amene mukuzitenga kuti chipani chindi chanu chipani chindi cha kunyumba kwanu chipani si cha kunyumba kwanu. This is a movement. Wina aliyesa akhoza obwera nena ni mfundo zoti mawa akakuvotereni ma delegate musaone zoti uyu akunena kuti chipani ichi akuti si chawo akuna mizani pitani mukavotere munthu oti mukumuona kuti ali ndi mfundo and munthu amene yoyo chaka cha makuli chisankho cha president anthu adzamumvera kuti awona atakha president amanga mudzi osati awa amene akupasula awa kunena kuti chipani ichi ndi changa chipani chi uya si chake uyo kunalibe nthawi imene mayambitsa uyo kuna ndabwezi titakatenga nsoya nthawi imeneja kukatenga nsoya bwerani kuno kukantenga uyuyu kadigongo kumubweretsa ndifana Yesu anali ndi kachipani kena kake ka ujeni ka 2 ntambala tikanakatenga anthu ambirimbiri inu bwerani tinatenga anthu ambirimbiri anabwera kuzipani zosiyana anabwera kwathu ndebwezi titatero tikadakhala kuti tikunena kuti yayi awa panalibe awa iyayi awa si ayi akachipani musamapange zozikonda ndi zimene tikudana nazo zomanga kuti mtundu mmene ananenera mfumu ena ake amfumu ndithu atunthu ndevu zili peya amvekere tikaona kuti mchewayo ali patsogolo ife tizingu yang'ana mchewayo khayo zimenezo ndezopusa zimene tikukana. Tieni timange mudzi achakwera akapita kumulanja adzipita maufulu akapita kumpoto adzipita maufulu akapita kwina kuli osati iwe paja una atuma anthu ako adati genda ifeso tikugenda akachoke ndi machawi kumene kuja si bwino zimene akuyambitsa MCP ndi zimene inuyo akulu athu ena zimene mukutengera zimene zozo nde basopu musamapange zimenezo tikutulukirani kuchipani kwanuko. Share. Malawian cameras. Right.